Hvorfor hadde han ikke livvakter den kvelden det her skjedde? Han hadde noen sorts avtal med Säpo at han ikke behøvde ha livvaktskydd utenfor arbeidet, så å si. Om det ikke forelå spesielle hot. Og det her var utenfor arbeidet, og han hadde ikke egentlig planeret å gå på bio, utan det var noe som kom opp senere. Og då, så at han hadde sagt åt livvaktene at de kunne ta helg, så å si. Dessutom så var det der ganske dårlig organisert. Det var opp til honom å sköta sitt eget skydd, og det skal ikke være noe smitting man skal behøve. Nej, just det. De ska ju stå utanför om han vill gå ut. Alltså, eller det kan ju inte vara så att han ska ringa i förväg om han vill röra sig utanför hemmet och sådär. Men vet, alltså, du var ju med på bio den kvällen. Vet du om han vurderte att ringa eller var det? Det tror jag inte. Det gjorde han. Han ringde, men det funkade inte. Fick inte tag på honom. Och det är väl ett uttryck för att det var liksom ett illa organiserat.